saib hnub nyoog, saib sij hawm zoo thiab tsis zoo. Ntawm 12 lub xyoo yug pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj mus yawm yij tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog dhau lub caij lub nyoog mus ua ke dua. Tshwj xeeb hnub no kuv yuav los mus tham suav txij ntawm hnub tim 30 mus txog ntua rau hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025. Thiab tsis tas li ntawd, dhau li ntawd kuv kuj yuav mus tham suav txij ntawm hnub tim 1 mus txog rau hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 txuas mus ntxiv thiab. Ces nyob rau hnub no kuv yuav tham muab xam tag nrho yuav yog rau hnub los mus zuaj ua ke, es tso rau hauv no sawv daws ho tau mloog txhawm ua kev ntoj kab taug kev, kev yuav mus los khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj ua dab tsi ntawm yus no los kom nws thiaj tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw thiab kev mus los thiaj li yuav yooj yim rau sawv daws. Ces muab tham thiab muab pheeb raws li cov yus nyiam yus ntseeg. Yog hais tias nej sawv daws leej twg yus ho nyiam tsum txog rau sab kev saib caij nyoog, saib sij hawm zoo thiab tsis zoo no los, yog cov ho nyiam mus raws li caij nyoog uas kuv muab tham no no ces sawv daws kuj ho mus raws li no. Yog cov yus ho tsis nyiam mus raws li no no los yus kuj mus saib dua qee leej qee tus uas lawv ho tham thiab lawv ho piav raws lub sij hawm uas nws ho zoo rau yus dua no los yus kuj ho mus saib ntawm tus ntawd es yus mus raws li ntawd. Ces kev tham caij nyoog, kev tham sij hawm li no ces nws kuj yuav tsis zoo sib xws thiab nyias kuj yuav sib txawv nyias. Tab sis yus mam mloog qhov tseeb thiab saib qhov tseeb mus seb qhov twg nws yuav tau paj ntsig los yog nws yuav tau hauj lwm dua rau yus, ces yus kuj mus raws li ntawd. Ces yus mam saib raws qhov tseeb, yog hais tias yus mus rau yam uas yus ntseeg thiab yus kuj sim mus raws li caij nyoog li no, seb nws ho muaj qhov zoo los tsis muaj li cas, thiab yus ho sim mus rau cov caij nyoog uas tsis zoo hlo li seb nws ho yuav muaj qhov zoo li cas. Ces yog yus sim li ib zaug ob zaug ces yus yuav paub hais tias cov caij nyoog no nws zoo los tsis zoo, thiab nws muaj qab hau los tsis muaj, thiab nws tseem ceeb los tsis tseem ceeb, ces qhov no yus mam ntsuas ntawm yus tus kheej. Ces muab piav ua ntu dag lus tso rau hauv no es cov yus nyiam saib caij nyoog saib sij hawm, xaiv sij hawm kom zoo rau yus mus ua hauj lwm khwv nyiaj khwv txiaj los yog ntoj kab taug kev mus kev deb no los yus kuj saib mus raws li no. Ho yog cov yus ho tsis nyiam no los sawv daws kuj txhob cem txhob thuam thiab kuj tsis txhob chim txhob npau. Es muab piav li no los yog muab tham li no ces tham raws li cov uas sawv daws xav mus thiab xav paub, ces muab piav rau cov uas xav paub xav mus li ntawd. Ces kuv ho yuav mus tham ib nqi zuj zus los yog muab suav tham suav txij ntawm hnub tim 30 mus txog rau hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 ua ntej, es tom qab ntawd mam li piav ib qho zuj zus mus rau lawm yav tom ntej. Ces ua ntej thaum peb yuav mus piav mus tham mus mloog txog rau zaj no no los kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, muam phauj yawg laus, thiab ib tsoom nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws, vam thiab cia siab hais tias thaum nej sawv daws los mloog rau zaj no lawm no los, yog hais tias tus xav ho txhawb nqa kuv, xav pab txhawb nqa thiab no los, sawv daws kuj ho pab nias like nias share thiab nias subscribe los yog hais tias nias tiv tas nyem lub tswb pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, txhawm rau qhov ua ib qho kev txhawb dag txhawb zog kom kuv thiaj li muaj siab los mus tham rau peb sawv daws ho tau mloog los lub caij lub nyoog ntev ntev los yav tom ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog mus ntau dua no, es thov caw sawv daws ho mus nrog mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces, hnub no tus tsij yog uas kav hnub nws kuj yuav yog npua ua tus kav. Npua ua tus kav nyob rau hnub no no mas nws yuav zoo rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no npua ua tus kav no ces nws ho yuav zoo rau cov neeg yug nyob rau tsov xyoo, luav xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg yug nyob rau tsov xyoo, luav xyoo, yaj xyoo no mas, nws yuav zoo rau yus kev khwv nyiaj, sab saum kev khwv nyiaj, kev lag kev luam, pob dag pob zog ua dab tsi los xij. Hnub no puav leej zoo rau yus mus khwv nyiaj khwv txiaj, zoo rau yus mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos, thiab nws tseem zoo rau yus mus tua plaub tua ntug daws yus tej teeb meem yav tag los uas yus daws tsis poob thiab daws tsis tiav. Ces hnub no zoo rau yus mus daws thiab zoo rau yus mus kho li ntawd. Tsis tas li ntawd, nws kuj tseem zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg, los yog hais tias muaj neeg mob lawv xav kom yus mus kho lawv los yuav ua neeb ua yaig, ua kev cai dab qhuas no los hnub no cov yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug, xws li tsov xyoo, luav xyoo, yaj xyoo no ces yus kuj tuaj yeem mus kho lawv, lawv kuj yuav zoo. Thiab thaum yus mus ua neeb ua yaig ua kev cai dab qhuas kho lawv tag lawm no los nws kuj yuav ntxim thiab yuav zoo raws li siab nyiam siab xav, thiab yus lub hwv kheej mus pov puag tau lawv ces lawv kuj yuav zoo lawm. Ces nyob rau hnub no npua tus kav no ces zoo rau peb tug tsiaj li ntawd lawm, tab sis nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg mus yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo. Cov neeg mus yug nyob rau nab xyoo liab xyoo hnub no mas yuav tau ceev faj ntau yam, tsis hais cov laus cov hluas thiab cov me nyuam yaus sawv daws. Hnub no yuav tau ceev faj tshaj plaws mas yog xeeb meem mob nkeeg. Ceev faj xeeb meem no mas ceev faj kev caij tsheb ntoj kab taug kev thiab kev ua hauj lwm phom sij txaus ntshai. Qee yam hauj lwm yuav ua rau kom yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, thiab ua rau yus puas tsuaj lub neej txoj sia mas hnub no yuav tau ceev faj heev. Nws yuav muaj qee yam hauj lwm tsis hais ua liaj ua teb ua laj ua kam, pob dag pob zog nyob rau tej company, nyob rau tej npaum li xav los yog tej tuam txhab uas lawv ua hauj lwm hnyav thiab ua hauj lwm muaj qhov phom sij txaus ntshai, ces hnub no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Ceev faj kev ntoj kab taug kev, tsam lwm leej lwm tus lam los tshav los nrau yus, los yog hais tias yus lam mus nrau lwm leej lwm tus, ces ho yuav ua rau yus raug mob, yuav ua rau yus poob nyiaj poob txiaj nyob rau hnub no los kuj muaj. Thiab yog nws loj hlob tshaj qhov ntawd no los kuj yuav txog rau qhov hais tias puas tsuaj lub neej txoj sia los kuj muaj. Ces hnub no cov neeg yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li nab xyoo liab xyoo, yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem mob nkeeg. Dhau li ntawd lawm yus tsis zoo mus nqis peev ua lag ua luam loj nyob rau hnub no. Ceev nqis peev ua lag ua luam loj hnub no tseem tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus. Yog yus mus nqis peev ua lag ua luam loj qhia tau hais tias nqis yus pob nyiaj ntawd mus nws yuav tsis tau paj ntsig thiab yuav tsis tau peev rov qab los npaum li qhov uas yus nqis mus lawm. Ces qhov no yog hais tias yus ua siab ntev tau los kuj zam kom dhau. Tsis tas li ntawd yus kuj tsis zoo mus yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos, thiab kuj tsis zoo mus tu plaub tu ntug thiab daws yus tej teeb meem nyob rau hnub no. Ces yog mus rau hnub no no ces muaj ntsis nyiam raug niam cai los yog raug quab yuam me ntsis. Ces qhov no yog yus tos tau los kuj tos kom tus tsiaj nws txhawb yus pab yus, mas yus mam mus mas thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab thiaj li yuav muaj qhov txhawb rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no lub ntsiab lus uas kav hnub nyob rau hnub no no ces muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Hnub txov li no no ces nws muaj qhov zoo hais tias zoo rau yus txov qee yam khoom nyob ncig vaj ncig tsev uas yus tsis siv tsis yuav lawm. Piv txwv hais tias nyob ncig yus lub vaj lub tsev muaj tej xyoob tej ntoo los yog qee yam dab tsi uas nws sw sw thiab yus tsis siv tsis yuav lawm ces muab ntov muab txov pov tseg mus. Tiam sis nws ho tsis zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg. Yog hais tias muaj cov neeg mob yus xav coj mus kho ncaj rau hnub no no los kuj tsis zoo coj mus, vim rau qhov lub ntsiab lus hais tias txov yog ib lub ntsiab lus uas tsis zoo. Yog muab piv rau sab looj mis no ces qhia tau hais tias lub ntsiab lus hais tias txov ces yog coj mus txov pov tseg lawm. Yog yam twg yus tsis siv thiab tsis yuav lawm mas thiaj coj mus txov pov tseg, tab sis yog yam twg yus tseem siv thiab tseem yuav no ces tsis coj mus txov. Ces yog hais tias tib neeg los yog hais tias tsiaj txhu dab tsi los xij, yog yus tseem xav siv tseem xav yuav ces txhob maj coj mus kho ncaj rau hnub no, vim rau qhov yog coj mus kho no ces qhia tau hais tias coj mus txov pov tseg lawm xwb. Ces yog hais tias yam yus tseem siv tseem yuav los yog yus tseem xav tau, ces yam no txhob rawm maj coj mus kho, tsis hais tej tsheb loj tsheb me dab tsi los xij, hnub no tsis tau phim rau yus coj mus kho, ces yuav tau tos kom dhau lub caij lub nyoog uas tsis zoo no, mas yus mam coj mus kho mas thiaj li yuav zoo. Ces nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces hnub no nws kuj yog hnub xiab plaub ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub xiab plaub ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no nws kuj muaj cov sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo ua ntej, kom sawv daws thiaj li paub ceev faj es txhob mus rau cov caij nyoog sij hawm tsis zoo no. Ces tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog plaub lub caij nyoog, nws yog plaub lub sij hawm xws li no. Hnub no no ces nws yuav muaj nyuj sij hawm, muaj zaj sij hawm, thiab yaj sij hawm nrog rau aub sij hawm. Ces cov sij hawm no mas yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm no ces nyuj kav, nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav pom kev los yog yav yuav kaj ntug nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav ces zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm pom kev ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm no ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, lub sij hawm thaum tav su los mus txog rau yav hnub qaij no no ces lub caij nyoog no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij yav tsaus ntuj ntawd los mus txog ntua rau 9 sij yav uas neeg pw ntsiag tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog aub kav. Ces cov caij nyoog no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug cai es sawv daws txhob mus. Tsis hais yuav mus ntoj ncig ua si, yuav mus dab tsi los xij, yuav mus hauj lwm tseem ceeb thiab tsis tseem ceeb no los txhob mus raws li cov caij nyoog no. Yog li cas los yeej yuav mus nyob rau hnub no no ces yuav tau xaiv kom mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog los yog yim lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj nas sij hawm, muaj tsov sij hawm, muaj luav sij hawm, nrog rau muaj nab sij hawm, nees sij hawm, thiab liab sij hawm, nrog rau qaib sij hawm thiab npua sij hawm. Mas cov caij nyoog no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus no ces mus raws li no nws yog cov zoo. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas twb yuav kaj ntug lawm. Dhau li ntawd lawm no ces luav lub sij hawm uas luav kav, ces luav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev pib ua tshais noj tag ntawd, ces lub sij hawm ntawd yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij lub caij nyoog uas noj su no no ces yog nees kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, ces lub sij hawm no kuj yog liab lub sij hawm liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm qaib kav, ces qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas tsaus ntuj pib ua hmo noj ces kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Dhau li ntawd lawm no ces npua lub sij hawm uas npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog los yog yim lub caij nyoog yim lub sij hawm li no no ces nws yog cov sij hawm uas zoo rau sawv daws mus khwv noj, zoo rau sawv daws mus ntoj ncig ua si ua lag ua luam, thiab mus kho mob kho nkeeg ua tshoob ua kos, ces mus raws li cov sij hawm no no ces nws yog cov zoo. Yus tos nkag kiag rau lub sij hawm zoo lawm, mus li 10 tawm feeb yav tod lawm ces yus mam mus, ces ib puas tsav yam nws yuav khiav raws siab nyiam siab xav thiab nws yuav pab yus kom ua dab tsi los tau raws nkaus li qhov uas yus ntshaw thiab yus xav tau ntawd, ces yus ua tiav log nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Ces nyob rau hnub no nws yuav muaj ob xim khaub ncaws xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj xim khaub ncaws xiav thiab nws yuav muaj xim khaub ncaws dawb. Khaub ncaws xiav thiab khaub ncaws dawb nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces zoo loj xov rau yus mus kho mob kho nkeeg, thiab zoo rau yus mus tua plaub tua ntug daws yus tej teeb meem, zoo rau yus mus khwv nyiaj ua lag ua luam, thiab tsis tas li ntawd nws kuj zoo rau yus kev ntoj kab taug kev kom txhob ntsib xab meem dab tsi tej loj tau. Ces qhov no yog hais tias yus hnav xiav thiab dawb, ces nws muaj ntau tsav ntau yam zoo, thiab nws yuav pov hwm kom dhau nyob rau hnub no. Ces yus hnav ib xim twg xwb los yeej tau lawm, yus hnav dawb tag nrho xwb los yeej tau, hnav xiav tag nrho xwb los tau. Tsuas yog nyob ntawm yus tus kheej muaj ib qho xiav los tau, muaj ib qho dawb lawm xwb los tau, ces nws yuav txhawb thiab nws yuav pab yus kom dhau txhob ntsib teeb meem nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 30 lub 5 hlis xyoo 2025 no, muab tham los mus tso li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no tus tsiaj uas kav hnub kuj yog nas ua tus kav. Nas ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo, liab xyoo, zaj xyoo. Cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo, liab xyoo, zaj xyoo, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yus yuav muaj koob muaj hmoov puv npo, tsis hais kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev ua lag ua luam, thiab kev mus kho mob kho nkeeg kawm txuj kawm ci, mus daws yus tej teeb meem tej plaub tej ntug no los hnub no yus yuav ua tau raws siab nyiam siab xav, thiab nws yuav tiav log nyob rau hnub no mus rau qhov zoo. Tiam sis nyob rau hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb thiab ho yuav tsis pab rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo mas yuav tau ceev faj ntau yam, ceev faj sab saum xeeb meem los mus rau sab saum plaub ntug, kev caij tsheb ntoj kab taug kev los mus rau kev ua qee yam dab tsi yuav poob nyiaj poob txiaj no ces hnub no yuav tau ceev faj xyuam xim heev. Tshwj xeeb mas yog kev raug mob nqaij ntuag los ntshav thiab pluam tsuaj lub neej txoj sia, qhov no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim kav tiag nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd no los yuav tau ceev faj tsis zoo mus daws yus tej teeb meem, tej xaiv tej lus, tej plaub tej ntug nyob rau hnub no. Yog yus mus daws nyob rau hnub no no ces feem ntau lawm yuav tsis tshua yeej lawm. Qhia tau hais tias hnub no yus mus hais los yus yuav raug lwm tus muab yus quab yuam caij tsuj, los yog yus raug nias cai nyob rau hnub no, ces yog ib qho hais tias nyuaj rau yus. Yog yus xav daws xav pab yus tus kheej kom muaj yeej, ces txhob mus ncaj rau qee hnub uas zoo li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no no ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub phom sij los yog txaus ntshai. Hnub phom sij txaus ntshai li no no ces qhia tau hais tias yog ib lub ntsiab lus uas haj yam huab tsis zoo tshaj plaws nyob raws li ntawm txhua txhua hnub. Phom sij txaus ntshai ces hnub no cov neeg uas yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo mas yog cov tsiaj yuav tau ceev faj dua ntais. Tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem. Xeeb meem no ces ceev faj kev caij tsheb ntoj kab taug kev, ceev faj kev mus ua hauj lwm uas nws muaj qhov phom sij. Piv txwv mus luaj teb ntov zoov los yog ua hauj lwm nyob rau tej company, nyob rau qee cov hauj lwm tuam txhab uas lawv qhov ua ntawd, ua cov hauj lwm ntawd nws muaj qhov phom sij txaus ntshai ces yuav tau ceev faj, yuav tau ua zoo saib ua zoo xyuas mas thiaj tsis muaj qhov raug rau yus puas tsuaj thiab raug mob raug nkeeg li cas tej nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab tsib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab tsib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws ho yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo xws li tom ntej no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj ho yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej, es kom sawv daws thiaj li paub ceev faj paub xyuam xim txhob mus. Ces tom qab ntawd peb mam li mus piav mus tham hais txog cov caij nyoog uas nws zoo nyob rau hnub no pub rau sawv daws ho tau mloog rau yav tom qab. Ces cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, muaj luav sij hawm, muaj zaj sij hawm, rau rau nees sij hawm thiab qaib sij hawm, ntxiv rau aub sij hawm. Mas cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo, nws yog cov raug caiv nyob rau hnub no, es sawv daws txhob mus raws li cov no. Nas lub sij hawm no ces nas kav, nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav yuav pom kev los yog yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm uas luav kav, ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas pom kev pib ua tshais noj no no ces yog luav lub sij hawm uas luav kav. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm pom kev ua tshais noj tag no no ces yog zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, lub sij hawm tav su noj su no no ces yog nees lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm uas qaib kav, ces qaib yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas tsaus ntuj pib ua hmo noj no no ces lub caij nyoog no kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm uas aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav tsaus ntuj ua hmo noj tag es pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog aub lub sij hawm aub kav. Ces cov caij nyoog no mas yog cov raug caiv es sawv daws txhob mus. Yog mus no ces muaj ntau tsav ntau yam ncaj rau lub ntsiab lus tias phom sij thiab, ces yog mus ncaj rau cov sij hawm tsis zoo li no thiab no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau kom yus ntsib teeb meem, raug mob raug nkeeg thiab ntsib plaub ntsib ntug ntau yam. Es sawv daws yuav tau caiv txhob mus raws li cov caij nyoog uas tsis zoo li no. Yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej tau mus ua, thiab li cas los yeej tau mus pib no ces yus mus kom raws li cov sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws kuj ho yuav muaj nyuj sij hawm, muaj tsov sij hawm, nrog rau nab sij hawm, thiab mus ntxiv rau yaj sij hawm, nrog rau liab sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus ces mus raws li cov no thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij, yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug los yog yuav pom kev rau ntawm hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav ces tsov kuj yuav kav txuas ntxiv ntawm nyuj lub sij hawm los mus, suav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yog yuav luag kaj ntug no no ces lub sij hawm no yog tsov kav. Dhau li ntawd lawm no ces nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yog uas yuav luag tav su no, ces lub caij nyoog no kuj yog nab lub sij hawm uas nab kav. Dhau li ntawd lawm no ces yaj lub sij hawm uas yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog uas hnub qaij ntawd ces lub sij hawm no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces liab kav, liab kuj yuav kav txuas ntxiv li ntawm yaj los mus. Liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yog hnub qaij los mus rau yam yuav tsaus ntuj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog liab kav. Dhau li ntawm liab lub sij hawm lawm no ces kuj yog npua lub sij hawm uas npua kav. Npua kav ces npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yog uas twb yuav txog ib tag hmo no no ces lub sij hawm no kuj yog npua kav. Ces cov caij nyoog no mas nws thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj qav muaj num muaj hauj lwm tseem ceeb, tsis hais yuav mus ua hauj lwm khwv nyiaj khwv txiaj, yuav mus ua si ntoj ncig mus dab tsi no los yuav mus raws kom li cov sij hawm uas zoo li no. Nkag kiag rau lub sij hawm uas zoo ntawd mus li 10 tawm feeb lawm, ces yus mam mus thiaj yuav muaj ntau tsav ntau yam uas zoo. Txawm lub ntsiab lus nws yuav poob rau phom sij, los yog yus mus ncaj rau lub sij hawm uas zoo lawm, ces nws yuav tsis muaj teeb meem loj loj rau yus nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav kom pab thiab txhawb yus. Ces hnub no nyob rau hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no, xim khaub ncaws uas yuav hnav kom txhawb yus koob yus hmoov thiab pab yus meej mom tsa yus hwj chim nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj ib xim khaub ncaws. Hnub no yus hnav xim khaub ncaws ntsuab, ces yog ib xim khaub ncaws yuav pab thiab txhawb yus. Xim khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no qhia tau hais tias yuav muaj yeej, ua dab tsi los kom zoo, ua dab tsi kom txhob pub raug mob, txhob pub raug plaub raug ntug poob nyiaj poob txiaj. Ces yog yus hnav xim khaub ncaws ntsuab lawm, yus yuav mus tu plaub tu ntug mus dab tsi los puav leej zoo nyob rau hnub no. Ces hais txog hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no txuas ntxiv mus peb kuj ho yuav mus tham txuas ntxiv li ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces hnub no tus tsiaj uas kav hnub ces kuj yog nyuj ua tus kav. Nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nyuj ua tus kav no ces ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo, nab xyoo thiab qaib xyoo. Cov neeg yug nyob rau nas xyoo, nab xyoo, qaib xyoo mas hnub no yus yuav ua dab tsi los kuj puav leej zoo tag nrho nyob rau hnub no. Tiam sis nyob rau hnub no nyuj ua tus kav mas nws ho yuav tsis txhawb rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Ces nyob rau hnub no nyuj ua tus kav no mas yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo mas yuav tau ceev faj ntau yam heev nyob rau hnub no. Suav txij ntawm cov laus los mus txog rau cov hluas me nyuam yaus sawv daws, ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug. Ceev faj xeeb meem no ces xeeb meem hais txog kev raug mob nqaij ntuag los ntshav, plaub ntug no ces tsam yuav mus txob tau qee yam dab tsi yuav ua tau yus raug plaub raug ntug thiab muaj qhov poob nyiaj poob txiaj mus los kuj muaj. Thiab tsis tas li ntawd, hnub no yuav tau ceev faj ntau yam, loj xov sab saum kev mus kho mob kho nkeeg los kuj tsis zoo mus, kev yuav mus yuav txij yuav nkawm ua tshoob ua kos nyob rau hnub no los kuj tsis zoo. Tsis tas li ntawd, kev mus daws plaub daws ntug los yog daws teeb meem nyob rau hnub no los kuj tsis zoo. Kev yuav mus ua vaj ua tsev thiab yuav mus pib kev lag kev luam nyob rau hnub no los kuj tsis zoo. Ces nws puav leej tsis zoo dab tsi tag nrho rau yus nyob rau hnub no. Yog yus tos tau no ces zam kom dhau hnub no thiab, es kom tus tsiaj ntawd txhawb yus, yus mam mus ua, thiaj li yuav tau raws li yus siab nyiam siab xav. Ces hnub no ces yuav ntoj ncig ua si dab tsi ntawm yus los tsis tau phim thiab tsis tau zoo. Yog hais tias yus yug nyob rau yaj xyoo thiab nees xyoo, ces hnub no tseem tsis tau zoo rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub tiav zoo. Hnub tiav zoo li no no ces nws yog lub ntsiab lus uas zoo thiab nws txhawb rau cov uas tsiaj tsis cov nyom nyob rau hnub no. Ces txhais tau hais tias sawv daws ua dab tsi los kuj puav leej muaj qhov tiav mus tau zoo. Txog thaum kawg yus yuav tsum ua tau tiav thiab zoo raws li qhov yus siab nyiam siab xav thiab yus txoj kev yus ntshaw ntawd ces nws yuav tiav tau zoo. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no, hnub tiav zoo li no no ces nws muaj qhov hais tias ua dab tsi los kom tiav. Yog yus pib nkag rau hnub no no ces txhua txhua yam txog thaum kawg yus yuav tsum ua kom tiav tag. Tsis hais kev yuav mus ua liaj ua teb, ua lag ua luam, thiab tu plaub tu ntug ua dab tsi los xij, yog yus muab pib nkag rau hnub uas tiav zoo li no no ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam. Txog thaum kawg nkaus ces yus yuav pib thiab ua tau mus tiav log thiab tiav raws nkaus li yus siab nyiam siab xav. Ces yog cov yus nyiam tu plaub tu ntug, daws teeb meem, cov tsiaj tsis cov nyom yus no ces yus zoo mus daws ncaj rau hnub tiav zoo li no thiab. Kev mus ua lag ua luam los kuj phim mus rau hnub tiav zoo li no thiab. Ces muaj ntau tsav ntau yam zoo rau hnub tiav zoo li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab rau ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab rau ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj ho yuav muaj cov sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej, es kom sawv daws thiaj li paub ceev faj txhob mus. Tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab, es sawv daws thiaj li paub npaj thiab paub mus raws li cov caij nyoog uas zoo rau tom qab. Ces cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, nws yog rau lub sij hawm xws li no. Hnub no nws yuav muaj nyuj sij hawm, tsov sij hawm, zaj sij hawm, yaj sij hawm, liab sij hawm thiab aub sij hawm. Cov sij hawm no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Ces tsov lub sij hawm uas tsov kav ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav kaj ntug no. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas tshais noj tag pib mus hauj lwm ntsiag ntawd ces zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav, ces yaj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, lub sij hawm thaum tav su los mus txog rau yav hnub qaij, ces lub caij nyoog no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj no no ces yog liab kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav, ces aub yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas tsaus ntuj ua hmo noj tag es pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog aub kav. Ces cov caij nyoog no mas nws yog cov raug caiv nyob rau hnub no. Yog hais tias yus muaj qav muaj num muaj dab tsi yuav mus txhob mus rau cov sij hawm no, mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb thiab muaj hauj lwm dab tsi maj ceev yuav mus no ces yuav tau xaiv mus raws li cov sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no no mas nws thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no, cov sij hawm zoo nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm uas zoo nyob rau hnub no xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, nrog rau luav sij hawm thiab nab sij hawm, ntxiv rau nees sij hawm, thiab qaib sij hawm, ntxiv rau npua sij hawm. Cov caij nyoog no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm maj thiab li cas los yuav mus yuav pib yuav ua no ces mus raws cov no thiaj yog cov zoo. Ces nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav yuav pom kev los yog yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Ces luav lub sij hawm uas luav kav no ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas pom kev pib ua tshais noj no no ces yog luav lub sij hawm luav kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm nab kav, ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su ntawd ces yog nab kav. Dhau li ntawd lawm nees kav no ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas tav su noj su ntawd ces yog nees lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib lub sij hawm uas qaib kav, ces qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj uas ua hmo noj tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas twb yuav txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog npua kav. Ces cov sij hawm no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no, yog yus muaj hauj lwm maj ceev thiab muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus, tsis hais yuav mus ntoj ncig ua si thiab mus dab tsi los xij, ces yus tos kom nkag rau cov sij hawm uas zoo li tau muab tham mus no, nkag mus li 10 tawm feeb tod lawm mas yus mam mus mas thiaj li yuav pab thiab txhawb yus raws nkaus li siab nyiam siab xav, thiab mus lawm tsis muaj hmab daim tes hlua daim taw, tsis muaj teeb meem loj hlob rov qab los txog rau yus tus kheej. Ces yog yus yuav mus ces xaiv mus raws cov sij hawm kom zoo li ntawd mas thiaj cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj ob xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Ces ob xim khaub ncaws nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj xim khaub ncaws xiav thiab xim khaub ncaws ntsuab. Xiav thiab ntsuab nyob rau hnub no qhia tau hais tias txawm yus yuav mus ua dab tsi, khwv noj khwv haus, mus ua hauj lwm laj kam, khwv nyiaj khwv txiaj, thiab mus saib kwv tij neej tsa ua si ua dab tsi los xij, nws yuav pab txhawb yus kom ua dab tsi los muaj yeej, ua dab tsi los txhob muaj xeeb mam, ua dab tsi los kom khwv tau nyiaj tau txiaj no ces phim hnav khaub ncaws xiav thiab khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no, nrog rau mus rau cov sij hawm caij nyoog uas zoo, ces hnub no nws yuav tsis muaj teeb meem dab tsi loj rau yus tus kheej nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2025 no peb kuj muab tham los mus tso li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham rau hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no, hnub no tus tsiaj uas kav hnub no ces kuj yog tsov ua tus kav. Tsov ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no tsov ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo, nees xyoo thiab aub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau npua xyoo, nees xyoo, aub xyoo, hnub no yus kev ua hauj lwm khwv nyiaj khwv txiaj thiab kev mus ntoj ncig ua si dab tsi los puav leej zoo tag nyob rau hnub no. Tiam sis hnub no tsov ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab ho yuav tsis txhawb rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no tsov ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo, hnub no mas yuav tau ceev faj ntau yam. Tshwj xeeb mas yuav ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, ceev faj sab saum mob nkeeg los mus rau sab saum kev poob nyiaj poob txiaj thiab kev tu plaub tu ntug, hnub no mas yuav tau ceev faj heev. Xeeb meem ces hais txog kev raug mob nqaij ntua los ntshav, kev mus ua hauj lwm phom sij txaus ntshai, hnub no yuav tau ceev faj. Tsis zoo ua cov hauj lwm hnyav hnyav, tsis zoo ua cov hauj lwm uas muaj qhov ntse ntse thiab raug yus ces yuav muaj qhov raug mob nqaij ntua los ntshav. Tsis zoo tsav tsheb caij tsheb ceev nyob rau hnub no, ces ua dab tsi los maj mam ceev faj thiab xyuam xim. Kev yuav ua dab tsi ntawm yus hnub no yuav tau ceev faj heev, mas ob lub xyoo yug no thiaj li yuav tsis muaj teeb meem loj xov ntawm cov laus los mus rau cov hluas me nyuam yaus sawv daws. Mas yuav tau saib xyuas qee yam uas zoo li no, yus thiaj li yuav tsis raug mob, thiaj li yuav tsis muaj qhov puas tsuaj nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txais. Hnub txais li no no ces qhia tau hais tias zoo rau yus mus txais qee yam khoom dab tsi uas yus xav tau coj los mus rau yus lub vaj lub tsev. Tsis hais yuav mus txais ib lub tsheb loj tsheb me, yuav mus yuav poj yuav sev los puav leej zoo mus yuav zoo mus txais nyob rau hnub no. Yam dab tsi yus nyiam nyiam thiab yus ntshaw, yog yus muaj peev txaus li ib nrab es yus mus txais los mam li them tom qab no los yeej zoo rau yus mus txais tib yam nkaus. Ces yam twg yog nws tseem ceeb ces yus zoo tos thiab zoo txais los mus rau hnub no, nws yuav yog ib hnub uas zoo heev rau ntawm yus tus kheej. Yog cov tsiaj tsis cov nyom ces zoo rau yus mus txais thiab zoo rau yus mus tos los rau hauv vaj hauv tsev, nyob rau hnub no mas yuav zoo heev. Ces nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab xya ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab xya ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no mas, nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws tsis zoo ua ntej, kom sawv daws ceev faj txhob mus. Ces tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho zoo, es sawv daws thiaj li paub hais tias cov twg yog cov zoo es yuav npaj mus nyob rau hnub no thiab. Ces cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, nyuj sij hawm, luav sij hawm, nees sij hawm thiab yaj sij hawm, nrog rau qaib sij hawm. Nas lub sij hawm uas nas kav no mas nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas yuav los mus pom kev rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no. Nyuj lub sij hawm uas nyuj kav ces nyuj yuav kav txuas ntxiv ntawm nas lub sij hawm los mus. Ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav yuav los mus kaj ntug ntawd thiab. Dhau li ntawd lawm luav lub sij hawm luav kav no ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav pom kev pib yuav ua tshais noj los yuav ua tshais noj ntawd, ces lub sij hawm no yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav no ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij yav tav su ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no yog nees kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav ces yaj yuav kav txuas ntxiv li ntawm nees lub sij hawm los mus. Yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav uas hnub qaij no no ces yog yaj lub sij hawm uas yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm uas qaib kav, ces qaib yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm tsaus ntuj los mus ua hmo noj no no ces lub caij nyoog no yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Ces cov caij nyoog no mas yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug caiv nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb mas txhob mus rau cov sij hawm no. Yog hais tias yus maj ntuj maj teb li cas los yeej yuav mus xwb no mas yuav tau xaiv cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no mas nws yuav muaj tsov sij hawm nrog rau zaj sij hawm, nab sij hawm, liab sij hawm thiab aub sij hawm nrog rau npua sij hawm. Mas cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no. Ces ua li hais, tsov lub sij hawm uas tsov kav ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav yuav los mus pom kev rau ntawm hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab kav no ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su ntawd. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm uas liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj no, ces yog liab lub sij hawm uas liab kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav no ces aub kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav tsaus ntuj es pib los mus ua hmo noj tag pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog aub kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas twb yuav txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb, yuav mus ntoj nci ua si khwv noj khwv haus, sab saum kev lag kev luam, los yog mus yuav txij yuav nkawm, ces yus zoo mus raws li cov caij nyoog li no mas thiaj yog cov zoo. Ces yus tos kom nkag li 10 tawm feeb rau tod lawm mas yus mam mus mas thiaj yog ib qho zoo rau yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Ces nyob rau hnub no nws yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li yog khaub ncaws liab. Xim khaub ncaws liab nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias yog yus mus rau cov caij nyoog uas nws zoo lawm no ces yus ho hnav xim khaub ncaws liab pab rau thiab, txhais tau hais tias yus ua dab tsi los puav leej muaj qhov zoo, puav leej muaj qhov txhawb. Ces hnub no cov neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiab nab xyoo, yus txawm yuav muaj teeb meem ntau tsav ntau yam. Yog hais tias yus yeej tawm rooj no ces yuav tau mus raws cov sij hawm kom zoo, thiab hnav xim khaub ncaws liab pab rau, ces mus yuav tsis muaj teeb meem dab tsi loj hlob txog rau yus tus kheej thiab. Qhov no nws yog ib qho yuav pab thiab pov hwm yus nyob rau hnub no. Ces hais txog hnub tim 2 lub 6 hli xyoo 2025 no peb muab tham los mus tso li no. Dhau li no los mus peb ho yuav los tham txog rau hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog luav ua tus kav. Luav tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no luav tus kav ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo, npua xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo thiab npua xyoo, yaj xyoo no mas, hnub no yus yuav ua dab tsi los kuj puav leej zoo, puav leej phim thiab puav leej haum tag nrho nyob rau hnub no. Tiam sis hnub no luav tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb thiab ho yuav tsis pab rau cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo thiab zaj xyoo no mas hnub no yuav tau xyuam xim ntau yam, tshwj xeeb uas yog ceev faj xeeb meem plaub ntug los mus rau kev khwv nyiaj khwv txiaj, thiab los mus rau kev ua noj ua haus nyob rau hnub no los yog kev kho mob kho nkeeg nyob rau hnub no no mas yuav tau ceev faj tsam muaj ntau tsav ntau yam yuav ua rau yus raug thiab ntsib teeb meem tau nyob rau hnub no los kuj muaj. Ces xeeb meem no hais txog kev caij tsheb ntoj kab taug kev tsam ua rau yus raug mob nqaij ntua los ntshav, los yog cov hauj lwm ua phom sij txaus ntshai mas yuav tau ceev faj nyob rau hnub no. Ceev faj plaub ntug no ces ceev faj yus tsis zoo mus tu yus tej plaub tej ntug, los yog hais tias mus daws yus tej plaub tej ntug nyob rau hnub no. Yog yus mus daws nyob rau hnub no no ces muaj feem lawm yuav rau kom yus swb tau los kuj muaj, vim rau qhov hnub no tus tsiaj nws tsis txhawb thiab nws tsis pab yus, ces yog ib qho nws yuav cov nyom yus me ntsis nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, kev mus kho mob kho nkeeg nyob rau hnub no no los kuj tseem tsis tau zoo thiab tsis tau pab yus. Yog yus tos tau no los kuj mus dua lwm hnub yuav yog ib qho zoo rau yus dua. Dhau li ntawd lawm, kev yuav mus ua dab tsi, kev khwv nyiaj khwv txiaj ntawm yus nyob rau hnub no no los yus kuj tau ceev faj. Yog yus mus nqis peev ua lag ua luam los yog cog lus thiab tawm nyiaj tawm txiaj mus ua lag ua luam, mas hnub no muaj feem lawm ua rau yus yuav poob peev tau los kuj muaj. Ces qhov no yog hais tias ua hnub no yuav poob peev thiab ua lwm hnub tsis poob peev, ces yus kuj mam xav yus tus kheej thiab yus mam txiav txim ntawm yus tus kheej. Ces nyob rau hnub no no ces ua li hais kuj yog hnub tim 3 ntawm lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Hnub no lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub qhib. Hnub qhib li no no mas nws zoo qhib ntau tsav ntau yam. Yog hais tias cov tsiaj tsis cov nyom, piv txwv hais tias cov neeg yug nyob rau qaib xyoo zaj xyoo mas tsis zoo ua dab tsi lawm nyob rau hnub no. Tab sis lwm tus tsiaj cov uas peb tsis tau muab tham los mus nrog rau cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo, npua xyoo thiab yaj xyoo cov no mas, ces zoo rau yus qhib thiab zoo rau yus ua yus tej kev lag kev luam. Tsis hais yuav qhib tuam txhab, qhib kiab khw thiab qhib dab tsi los xij, hnub no yog yam twg uas yus ua ntev ntev los mus lawm los yog hais tias yus xav muab qhib xav muab ua nyob rau hnub no no ces zoo rau yus qhib thiab zoo rau yus ua. Yog yus qhib yus ua nyob rau hnub no txhais tau hais tias ib puas tsav yam nws yuav tiav mus raws nkaus li yus siab nyiam siab xav thiab raws nkaus li yus siab ntshaw. Ces yog hais tias cov tsiaj tsis cov nyom yus no ces zoo rau yus qhib zoo rau yus ua lawm nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no nws kuj yog hnub xiab 8 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab 8 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov sij hawm uas zoo thiab tsis zoo. Ces ua ntej ntawm no peb ho yuav mus tham mus mloog txog rau cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej, es kom sawv daws thiaj li paub ceev faj txhob mus. Ces tom qab ntawd peb mam li mus mloog txog rau cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo, es sawv daws thiaj li paub npaj hais tias yuav mus rau cov sij hawm zoo li cas nyob rau tom qab. Ces nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no, cov caij nyoog sij hawm tsis zoo, ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no, nws kuj yuav muaj nas sij hawm, nws yuav muaj tsov sij hawm, nab sij hawm, nees sij hawm thiab liab sij hawm nrog rau npua sij hawm. Mas cov caij nyoog sij hawm no, nws yog cov tsis zoo, nws yog cov raug caiv nyob rau hnub no es sawv daws txhob mus. Nas lub sij hawm uas nas kav no mas nas yuav kav txij li thaum 11 sij Yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau ib sij, yav yuav los mus pom kev rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2015 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav kaj ntug los yog yuav pom kev no lawm. Nab lub sij hawm uas nab kav no mas nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su lawm. Nees lub sij hawm uas nees kav no mas nees yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas tav su es noj su ntawd lawm. Liab lub sij hawm uas liab kav no mas liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm. Npua lub sij hawm uas npua kav no mas npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas twb yuav txog ib tag hmo ntawd lawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, es sawv daws tsis txhob mus rau cov no. Yog hais tias yuav muaj hauj lwm tseem ceeb npaum li cas los yeej yuav tau mus pib yuav tau mus ua, thiab li cas los hnub no yeej yuav tseg tsis tau no ces yuav kuj xaiv kom mus raws li cov sij hawm zoo nyob rau hnub no xws li tom ntej no. Cov sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, los yog hais tias rau lub sij hawm tib yam nkaus thiab nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, muaj luav sij hawm, muaj zaj sij hawm, nrog rau yaj sij hawm, qaib sij hawm thiab aub sij hawm. Mas cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no, yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus ces mus raws li no. Nyuj lub sij hawm no ces nws yuav pib txij li thaum 1 sij yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav kaj ntug nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm luav kav no ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav pom kev es pib ua tshais noj ntawd, ces lub sij hawm no yog luav lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm, zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav hais tias pom kev ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntshiab ntawd, ces lub sij hawm no yog zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawm zaj lub sij hawm lawm no ces poob los mus rau li yaj lub sij hawm. Yaj lub sij hawm uas yaj kav ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd no ces yog yaj kav. Dhau li ntawm yaj lub sij hawm lawm no ces qaib lub sij hawm uas qaib kav, ces qaib yuav kav txij li thaum 5 sij yav tsaus ntuj ntawd los mus txog ntua rau 7 sij yav uas noj hmo ntawd. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav no ces aub yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas tsaus ntuj es noj hmo tag es nws pib pw ntawd lawm. Ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm hais tias aub kav. Ces cov caij nyoog no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog sawv daws cov niam cov txiv, cov hlob cov yau, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam sawv daws, yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus ua, yuav tau mus pib no ces yuav mus kom raws li cov zoo no mas thiaj li pab thiab thiaj li txhawb tau rau yus. Ces nyob rau ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj muaj ib xim khaub ncaws uas yuav hnav los kom txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws muaj ib xim khaub ncaws xws li yog xim khaub ncaws dawb. Xim khaub ncaws dawb nyob rau hnub no no ces yog hais tias yus hnav lawm nws yuav pab yuav txhawb yus kom yus muaj yeej muaj hwj chim muaj meej mom ua dab tsi los kom neeg nyiam neeg ntshaw thiab neeg xav tau xav pab yus nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus hnav xim khaub ncaws dawb lawm hnub no tsis hais loj xov kev mus tu plaub tu ntug, ua tshoob ua kos, thiab mus sib yuav los yog hais tias mus kho mob kho nkeeg, thiab mus khwv nyiaj khwv txiaj lwm yam no los kuj puav leej zoo rau yus, puav leej phim rau yus. Kev mus ntoj ncig ua si nyob rau hnub no no los kuj phim rau yus hnav khaub ncaws dawb. Ces xim khaub ncaws dawb nyob rau hnub no no mas qhia tau hais tias nws yuav txhawb yuav pab yus, kom tsis txhob pub yus ntsib xab meem plaub ntug, txhob pub raug mob raug nkeeg, thiab txhob pub muaj xaiv muaj lus dab tsi loj nyob rau hnub no. Ces yog yus hnav khaub ncaws dawb lawm, mus rau cov sij hawm kom zoo lawm, ces nws kuj yuav maj mam pab yus. Txawm hais tias cov tsiaj hnub no twb yuav cov nyom yus tshaj plaws no los, yog yus mus rau cov sij hawm zoo, hnav khaub ncaws xim dawb pab rau lawm, mas nws yuav muaj ntau tsav ntau yam pab pov puag tiv thaiv yus, kom yus txhob ntsib teeb meem, txhob ntsib plaub ntsib ntug, thiab txhob ntsib kev raug mob raug nkeeg uas yuav puas tsuaj tau thiab. Ces nws kuj yuav muaj qhov pab thiab qhov txhawb li ntawd rau nyob rau hnub no. Ces hais txog ntawm hnub tim 3 lub 6 hli xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces nyob rau hnub no tus tsiaj uas kav hnub ces kuj yog zaj ua tus kav. Zaj ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no zaj ua tus kav no ces nws yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau qaib xyoo, liab xyoo thiab nas xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau qaib lub xyoo, liab lub xyoo, nas lub xyoo no mas hnub no yus yuav ua dab tsi los puav leej phim puav leej zoo, tsis hais sab saum kev khwv nyiaj txiag los mus rau sab saum kev ntoj kab taug kev, los mus rau sab saum kev daws teeb meem los yog daws plaub daws ntug, thiab kev mus kho mob kho nkeeg no los kuj puav leej phim puav leej zoo nyob rau hnub no. Tiam sis hnub no zaj ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab nws ho yuav tsis txhawb rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no zaj ua tus kav no mas nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau aub xyoo thiab luav xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau aub lub xyoo thiab luav lub xyoo no mas hnub no yus yuav ua dab tsi no los nws tsis tshua muaj qhov zoo thiab tsis tshua muaj qhov pab yus nyob rau hnub no. Ces yog hais tias ob tug tsiaj lub xyoo yug no, hnub no yus yuav mus dab tsi? Yog cov neeg uas yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug no no mas yuav tau ceev faj sab saum kev ntoj kab taug kev, ceev faj xeeb meem. Tsis tas li ntawd ceev faj plaub ntug thiab ceev faj sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev mus kho mob kho nkeeg hnub no mas yuav tau cuam xim thiab ceev faj heev. Vim rau qhov hais tias hnub no tus tsiaj tsis haum thiab tsis pab yus, mas yus ua dab tsi los yuav tsis tshua raws li yus siab xav thiab tsis tshua raws li yus siab nyiam nyob rau hnub no. Ces yog tias kev mus kho mob kho nkeeg rau kev mus tu plaub tu ntug dab tsi los kuj tsis haum. Ces yog hais tias yus tos tau los kuj tos kom dhau hnub no yus mam mus kho thiab mam li mus, mas thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab thiaj li yuav muaj qhov pab tau rau yus kom zoo dua no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no no ces hnub no lub ntsiab lus uas kav hnub ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub kaw. Hnub kaw li no no ces txhais tau hais tias hnub no yaj yeeb los kaw tag, pem ntuj los kaw, ntiaj teb no los kaw. Ces ua li hais dab tsi los kaw tag, piv txwv li zoo peb saum yaj no. Hnub no no ces ncaj rau hnub uas tej nom tej tswv, tej neeg qhia ntaub qhia ntawv thiab ib puas tsav yam hauj lwm laj kam cuam tshuam rau sab nom tswv ces hnub no lawv so tag lawm, ces nws zoo li ntawd. Ces yog hnub no yus yuav mus khiav ntaub khiav ntawv yuav mus dab tsi no ces lawv tsis qhib chaw ua hauj lwm rau yus lawm, ces yus mus khiav ntaub khiav ntawv los lawv tsis khiav rau yus lawm. Ces hnub no nws piv lub ntsiab lus ces txhais tau li ntawd. Ces qhia tau tias hnub no yog hnub kaw, yaj yeeb los kaw tag lawm, dab tsi los kaw lawm, ces yus yuav mus ua dab tsi nws yuav tsis raws li siab nyiam siab xav. Piv txwv hais tias hnub no yus yuav mus yuav ib tug tsiaj coj los mus ua neeb ua yaig los coj los mus ua dab tsi los xij, ces yus mus yos yuav nrhiav tsis tau tus tsiaj haum yus siab, los yog hais tias pom no los lawv yuav tsis muag rau yus. Ces qhov no yog ib qho hais tias poob rau lub ntsiab lus hais tias hnub kaw no ces txhais tau hais tias lawv yeej yuav tsis muag rau yus, txawm pom no los lawv yuav tsis muag rau yus, thiab lawv muag no los muag tus nqi kim heev kom yus yuav txhob tau li lawm. Ces qhov no nws yuav tawm lub ntsiab lus mus li ntawd. Tsis tas li ntawd hnub no kev yus mus khiav ntaub khiav ntawv tsis hais ntawv av, ntawv vaj ntawv tsev los yog hais tias ntawv sib yuav ua txij ua nkawm thiab lwm yam ntaub ntawv no los xij, hnub no yus mus khiav mas lawv yuav ua tsis tiav rau yus, thiab nws yuav ua tsis paus tsis ntsis ces tso tseg li ntawd xwb. Los yog hais tias tej thaum yus mus khiav ntaub khiav ntawv no mas lawv nyob tab sis lawv tsis khiav rau yus, ces qhov no nws yuav muaj qhov sib cuam tshuam mus los li ntawd. Ces txhua txhua yam hauj lwm thiab txhua txhua yam kev yus yuav mus ua nyob rau hnub no, tsis hais sab saum nyiaj txiag, kho mob kho nkeeg, khiav ntaub khiav ntawv ua dab tsi los xij, hnub no yus yuav ua tsis tiav. Yog hais tias yus mus pib ua ncaj rau hnub no no ces txhais tau hais tias txog thaum kawg nws yuav ua yab ua yauv, thiab nws yuav ua tsis paus tsis ntsis tsis tiav rau yus. Ces yog hais tias yus tos tau no mas tos kom dhau hnub no, kom ncaj rau lub ntsiab lus uas zoo mas yus yuav ua dab tsi los mam li ua, mas thiaj li yuav tiav tau raws li yus siab nyiam siab xav. Mas yog mus rau hnub no xwb no ces yuav tsis tiav raws li yus siab nyiam siab xav. Txhais tau hais tias lub ntsiab lus hais tias kaw ces nws kaw ib puas tsav yam li ntawd lawm nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no mas, nyob rau hnub no nws kuj yog hnub xiab 9 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub xiab 9 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no mas, nws kuj yuav muaj cov sij hawm uas zoo thiab tsis zoo xws li no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj ho mus tham mus mloog txog rau cov sij hawm uas tsis zoo ua ntej, kom sawv daws thiaj li paub ceev faj es txhob mus rau cov sij hawm tsis zoo ntawd. Mas tom qab ntawd peb mam li mus mloog txog rau cov sij hawm uas nws ho zoo nyob rau hnub no, seb nws ho muaj npaum li cas thiab nws zoo li cas rau yus yuav mus khwv noj khwv haus nyob rau hnub no. Ces cov sij hawm caij nyoog uas nws tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no, ces nws yuav muaj tag nrho cov plaub lub caij nyoog los yog plaub lub sij hawm xws li no. Hnub no no ces nws yuav muaj nas sij hawm, muaj luav sij hawm, nees sij hawm thiab qaib sij hawm. Cov sij hawm no no mas yog cov tsis zoo, yog cov raug caiv nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb, muaj hauj lwm maj no los txhob mus rau cov sij hawm no, vim rau qhov nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij yog ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav los mus pom kev, los yog yav yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm uas luav kav no ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij yav pom kev ntawd los mus txog ntua rau 7 sij yav uas ua tshais noj tag ntawd, ces lub sij hawm no yog luav lub sij hawm luav kav. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav no ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij yav tav su ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav noj su tag ntawd, ces lub sij hawm no yog nees kav. Dhau li ntawd lawm no ces qaib lub sij hawm qaib kav, ces qaib yuav kav txij li thaum 5 sij yav tsaus ntuj los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es ua hmo noj tag ntawd no ces lub sij hawm no nws yog qaib lub sij hawm qaib kav. Ces cov caij nyoog no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, nws yog cov raug caiv thiab yog cov raug txwv nyob rau hnub no. Yog hais tias yus mus ncaj rau cov sij hawm no mas yuav muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam, puas tsuaj tshab saum kev raug mob raug nkeeg, puas tsuaj tshab saum plaub ntug, thiab tsis tas li ntawd no los nws kuj tseem yuav puas tsuaj mus txog rau yus lub neej txoj sia thiab los kuj muaj. Ces qhov no yog qhov tsis zoo rau yus ntoj kab taug kev, yog cov sij hawm tsis zoo, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus nyob rau hnub no. Yog li cas los yus yeej tau mus pib, yuav tau mus ua thiab maj, li cas los yuav mus ntoj ncig ua si mus dab tsi los txij no ces yuav tsum xaiv mus raws cov kom zoo nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no no mas, yog hais tias zaj uas tus kav li no es cov sij hawm nws zoo nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog, nws yog yim lub sij hawm uas zoo nyob rau hnub no muaj xws li no. Hnub no nws yuav muaj nyuj sij hawm, muaj tsov sij hawm, nws yuav muaj zaj sij hawm nrog rau nab sij hawm, nws yuav muaj yaj sij hawm nrog rau liab sij hawm, thiab yuav muaj aub sij hawm nrog rau npua sij hawm. Cov caij nyoog no no mas nws yog cov zoo tag nrho nyob rau hnub no. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav, nyuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav los mus pom kev los yog yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txuas ntxiv ntawm nyuj lub sij hawm los mus. Tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav luag kaj ntug ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no thiab. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas noj tshais tag pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su ntawd, ces lub sij hawm no yog nab kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav no ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd no ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm liab kav no ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas hnub qaij los mus rau yav yuav tsaus ntuj ntawd ces yog liab kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub lub sij hawm aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij yav uas tsaus ntuj noj hmo tag es pib pw ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog aub kav. Dhau li ntawd lawm no ces npua lub sij hawm npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog sij hawm no no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm maj, yuav mus ntoj ncig ua si, mus hauj lwm tseem ceeb khwv nyiaj khwv txiaj, thiab mus pab kwv tij neej tsa no ces yuav phim mus raws li cov sij hawm no thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 6 hli xyoo 2025 no, nws kuj muaj ob xim khaub ncaws uas yuav hnav los kom pab thiab txhawb yus sab saum meej mom hwj chim thiab koob hmoov no ces hnub no yuav phim hnav ob xim khaub ncaws xws li xim khaub ncaws daj thiab xim khaub ncaws dawb. Daj thiab dawb nyob rau hnub no no mas txhais tau hais tias nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo. Daj thiab dawb no ces txhais tau hais tias kev mus tua plaub tua ntug, mus koom kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos, mus ntoj ncig ua si, thiab mus dab tsi los puav leej zoo, puav leej phim, puav leej pab yus nyob rau hnub no. ces yog yus hnav xim daj thiab xim dawb mus nrog rau cov sij hawm uas zoo lawm, ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam pab pov hwm yus tsis pub kom yus raug mob raug nkeeg puas tsuaj thiab ntsib plaub ntsib ntug los yog hais tias ntsib qee yam uas tsis zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus mus rau cov sij hawm zoo, hnav khaub ncaws zoo txhawb yus lawm, ces muaj ntau tsav ntau yam zoo li ntawd pab yus nyob rau hnub no. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo los yog zoo no ces peb kuj muab tham, muab piav, muab saib suab txij ntawm hnub tim 30 los mus rau hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2025, thiab los mus ntxiv rau hnub tim 1, 2, 3, 4 los mus txog li no no ces peb kuj muab tham muab piav los mus saib los mus tso tseg li no. Es cov caij nyoog zoo thiab tsis zoo ces yus mam mloog ntawm tus tsiaj nyob rau qee hnub qee hmo. Yog hais tias tus tsiaj ntawd nws tsis cov nyom rau yus lawm ces txhais tau hais tias kev ntoj kab tog kev ntawm yus nyob rau hnub ntawd nws phim thiab nws zoo rau yus mus lawm. Tiam sis yog hais tias tus tsiaj uas hnub ntawd nws cov nyom yus no ces yus yuav tau nres txhob maj mus. Thiab ib qho tshwj xeeb los yog lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub ntawd, yog lub ntsiab lus ntawd nws pab thiab txhawb no ces txhais tau hais tias yus mam mus. Ho yog hais tias tus tsiaj hnub ntawd tsis pab tsis txhawb, lub ntsiab lus los tsis txhawb yus no ces kev yuav mus ntawm yus no mas nws muaj ntau tsav ntau yam uas tsis zoo thiab tsis haum. Ces cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov niam tij tij laug sawv daws, yog hais tias yus yuav mus ntoj ncig ua si thiab yuav mus dab tsi koom kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos mus hauj lwm tseem ceeb, ces yuav mus kev deb thiab yuav mus kev ze mus dab tsi no los xij, yuav tau saib kom zoo tshaj plaws mas yog tus tsiaj hnub ntawd nws pab nws txhawb rau yus, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub ntawd nws txhawb thiab nws pab rau yus, mas yus mam mus mas thiaj li pab thiab thiaj li txhawb yus. Ho yog tsis yog li ntawd no ces nws yuav tsis pab thiab yuav tsis txhawb yus. Ho hais txog ntawm cov hli xiab hli nqig no ces nws tsis tshua tseem ceeb pes tsawg, tiam sis yog lub ntsiab lus thiab tus tsiaj uas kav nyob rau hnub ntawd, mas nws yuav tsum pab thiab txhawb yus, thiab nws txhob muaj qhov txov yus, txhob muaj qhov cov nyom yus no mas, yus yuav mus dab tsi mas thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab thiaj li yuav muaj qhov pab qhov txhawb yus nyob rau hnub ntawd. Ces tshwj xeeb lawm yog cov sij hawm uas zoo nyob rau hnub ntawd, ntsiab lus uas zoo nyob rau hnub ntawd, tus tsiaj pab thiab txhawb yus nyob rau hnub ntawd, ces yus hnav xim khaub ncaws kom pab yus thiab no mas yus yuav ua dab tsi mus dab tsi mas hmab thiaj tsis daws tes, hlua thiaj tsis daws tawb, thiab nce toj los zog thiaj loj, nqis hav los zog thiaj nchav, ua dab tsi los thiaj tau dab tsi. Ces qhov no yog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo. Ces peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Es yog hais tias cov niam cov txiv sawv daws yuav mus ntoj ncig ua si, yuav mus koom tej neej tsa noj tshoob noj kos mus dab tsi los xij, yuav tau saib lub caij lub nyoog kom zoo, saib lub sij hawm kom zoo, mus raws li cov sij hawm kom zoo mas thiaj tsis muaj kev puas tsuaj, thiaj tsis muaj kev hais tias poob nyiaj poob txiaj, raug mob raug nkeeg, raug plaub raug ntug dab tsi tej. Ces hais txog cov sij hawm zoo thiab tsis zoo ces muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Es xab niaj dua lwm hnub peb mam los mus tham txuas ntxiv li ntawm hnub tim 5 lub 6 hli xyoo 2025 no txuas ntxiv. Es thov kom nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws mloog tag no los tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo thiab nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo. Es peb mam li mus sib ntsib dua lwm zaj, es thov kom nej sawv daws nyob zoo.